السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Les journalistes qui vous avez demandé beaucoup de questions. Inch'Allah Ta'ala, je vous répondre vos questions. Aujourd'hui, maintenant, on est ici à la justice. Je vous répondre les questions. Mais avant vos questions, je remercie Allah subhanahu wa ta'ala et je remercie plus, je remercie Allah subhanahu wa ta'ala. Après ça, je vous remercie toutes les gens, le monde qui est venu ici pour me soutenir, pour encourager beaucoup de monde comme ça. Même les Comores sont, les Comoriens sont voir, c'est bizarre comment Djibril accusé est toujours avec population, toujours avec beaucoup de population. Ça, c'est ni'ma min Allah subhanahu wa ta'ala. Et je remercie Allah et je remercie vous. Après ça, je vous remercie que vous êtes venus ici, tout dans le monde. Et en même temps, je remercie tous les fidèles et tous les gens qui me soutenaient et encourageaient en monde entier. Surtout les gens qui habitent en France, La Réunion, Mayotte, et surtout Mayotte là-bas, Maoré. Je vous remercie, vous avez déjà organisé doua, grande doua, masha'Allah, magnifique. Doua magnifique pour faire doua pour Cheikh Djibril, alhamdulillah. Je vous remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et ça me touche, ça me touche, vraiment, ça me touche. Le geste que vous avez fait là-bas à Mayotte, ça me touche, alhamdulillah. Et j'oublie pas, et j'oublie pas, Inch'Allah Ta'ala. Et Inch'Allah, on va traduire un peu à la fin. Je vais vous répondre à la question en langue comorienne. Et à la fin, on va résumer en langue française. À la fin, Inch'Allah Ta'ala, vous allez voir beaucoup de choses, accusations, et coups préparés avant, et pièges, et coups préparés pour rabaisser Cheikh Djibril et empêcher le programme de conférences et de mihadara de Cheikh Djibril parce qu'il est populaire. À cause de ça, tout ça, vous allez connaître bien, mais je vais vous répondre vos questions. Wananyasi ma journaliste, wananyasi ma journaliste, ikao ndo mlo pvanu nyontsi pia, ikao mhudhuria harumwa mahakama yanu, mshindi mnivuru bavuni pvanu, ili nijibu ma question. Ngamwona we dunia ngiyo yindji haku wandru walo midjini wajaze, mahakama yajaza, dunia ijaza. Alhamdulillahi, inu mengoni mwa ze neema za Mungu nishukuri ya uka, hata pvo nakizewa, hata pvo nambilwa uka, tsifanyao, tsifanyao, sho wanadamu, wendjeza mahaba, wendjeza furaha, haudja wanimilia, haudja wanisutene, inu neema, pvoko mwanadamu kana ushinda, yapvo he mwanadamu, e bahati ikao ndo yanikiwa ni Mwenyezi Mungu. Ezo ma journaliste ikao nganyina ma question, ngapvo Salim Abdallah, ikao ndawe na Halilu, nyi madhwamana wahe radio, ma journaliste mlo harumwa radio Planète, na nyi wasaya tsena mlo harumwa Haiba FM, na nyi Alfein mlo harumwa radio tsena ya Bahani, na nyi wasaya tsena harumwa radio Badjanani ya 5R2, mwatrendelwa ni mwananyasi pvanu, wa nyontsi pia, ni Nasila no wasaya. Wananyasi mkao ngamwandzo mnuzise masuala, ikao ntsina wahindru reka masuala sha mtsojibu, ya umuzisa direct, watsina kamdo bau haku. Eza djiri, hama nde namna ikao mziwono usiku wa leo unu, haina mwanadamu yakaya ho mahakama usiku wa leo, hadjuwa ze kweli ne ze ndrabo. Sha, e mahakama wawono kana ngwarengao ze décret izo ikao ndo wakahandza warenge, mimi ntsina udeya mahakama, wala ntsina udeya mndru tsuka yontsi, wala ntsina udeya dhwamana mahakama, hauka mi tsi mtsovu adabu, mi fundi, nalelwa, wa malezi, ntsina udeya mndru, wala ntsina u critiquer mahakama, sha ngamwambo kana, eza djiri, nyontsi pia mziwono, ne ze éléments, ne ze preuves za roha pvala zontsi pia, wanadamu wadjuwa ukana hakika, eka nde hadisi ya mwana Halima, iyo tsi nde yasongeza fundi Djibrilu yafungwa, hauka ze éléments zidja pvanu, ze preuves zidja pvanu, ze ndrongoo pia zoneha, zoneha wanadamu washangaya, hata mwishiya Maître Ridja, Elarifu Ridja, haka pvanu, harumwa mahakama yanu, mwishiya tsi yale pvanu haurongowa Elarifu, hazamba ukana ze preuves tsa zinu, ze ndrongoo tsa zinu, ngamwona uka zinu ndrabo, zinu djau ndrabo, mwone ze ndrongoo pia, hatowa ze ndrongoo pia, wanadamu welewe uka zinu ndrabo, zindrongoo zapangwa, tsena ze preuves zitolwa pvanu, ze éléments zitolwa, hata wao, wana mantemwe, wao la mwanamshe, mwana Halima, wapara wadja, dema wasimu hao ya wabaliya, wadja, warudi tsena, wamba, yani, wamba kinyume yahahe, hata zila wadandza washandje, hata ule mbaba hiwa hadja hakubali ze ndrongoo, mwenye mdzadze hakubali, yeye hakandza harayi, wakubali, haidja, mwenye mna pvoko, ze éléments zadja pvanu, wanadamu pia wela hata Elarifu waye hazimurongoa muzisha pvanu, hazirongoa kana, eka nde hadisi nda yinu, ya wanadamu wasa welewe, kayi ntsi ya funga Djibrilu, uka, ze wono ze ndrongoo ze haki. Shaya, eka pvanu ngapvo ordre ndrwadji, au ndrongo zindrwadji, zaka ufunga Djibrilu, yapvo izo tsi ndrwadji, ela rifwa zamba ka ika ndeki linu, yapvo karidjo minu kaizinde za mfunga, pvo ngapvo ndrongo zindrwadji zimfungu, mwishiya djana, au mzishiya, leo, kauzamba pvasa ina, harumwa mahakama, kaba mkauzishiya, pvasa ina kauzamba mahakama mzishiya. Maître Mahmudu hatowa ze preuve haonesa, uka ngammonao, hata zila gramu za vumbulwa, uka Djibrilu harengwilwa 1080 grammes, idjo undri ha zinu ndrabo. Sa zinu, zizo zinu ha pvanu, wo tsi ndami, ngadjo amba Djibrilu ngwambo ndrabo. Yapvo mi yengo kudjamba, Djibrilu ngudjidai, no, tsi ndami, izo tsi zinu pvaha, zila pvala pva mahakama na pvasa. Uka hata zila gramu za vumbulwa kari 1080, undri ha zinu ndrabo. Wanu wandru wamba wamnike dhabu wadja, wavumbua zila gramu wamnika, kadja waswili. Hata zila gramu kadja waswili. Ipvanu ngolao, watola papier tsa inu pvanu ya mwando, mwanamshe waya déclaré hamba hakana kilo ndrabo. Harida djatsa hasama, hafanya papier oha osiye shudhuri, hamba 1080 grammes. Haridi hapva pvilimwa hadjatsa hasama, hadjo ha kadhi Suleimana, Mngu na mrehemu, hadjo ha kadhi Suleimana, uko kahunu mahakama ko hafu, ha déclaré hamba kilo tsena wa msumili 500 kilos. E papier tsa inu pvanu, itolwa pvanu tsena. Yafanya mndru mdzima, mwanamshe, mwana yafanya. Haridi tsena hadja, hafanya papier yasa tsena, ha déclaré 1000 grammes. Haridi tsui tsena, zinu ya déclaré hunu mahakama 1080 grammes. Idja tsena wala wandru wamba, yende ya wamnika, wadja pvanu, wa déclaré, zila zandzo no papier pvanu, wa déclaré, kalizo mnika, ziwaziwa, hata kedja waswili ze gramu izo pia. Hata ketsu waswili, hata 1000 grammes randzi. Hata ketsu waswili 900 grammes. Ketsu waswili hata 800 grammes. Haizo, ya mwanadamu asele ukashe, pvanu ngapvo mpango. Zazinu sa tsola pvanu hata zila mwando hamba uka indi, izo ndra zinu ndrabo, hata zila gramu zinu dja zinu ndrabo. Tsani ze papier tsa zidose pia zitolwa pvanu. Haizo, yapvo wananyasi ikao ndo mwanuzisa, ni majournaliste, ikao mtsikandza nimdjibuni uka, mimi mkapva ni pia. Haina mndru asa wono. Haono ze haki. Haizo, e mwanamshe hadja pvanu mumwono, na pvanu ngani msikinya uka, tsola hasa havubama, ula mwana Halima, msa mwono ka hasa havubama, hau mwana sa havubama, hapvo yaona ze ndrongo, kadjaka udhwani uka wandru ngwadjo djuwa e haki, kadjaka udhwani uka wandru ngwadjo dja waone e zadjiri, wandru wapvo watowa ze dalili, ne ze haki zadjiri pia, ne ze preuve, tsola haremwa ni kifafa, tsola hau, mwono ka mwana Halima, tsola hau, majournaliste ngani pvanu, mzitole ushahidi, ngamzonao, tsola, wandru wenda mzingiro, mahakama hisa, tadinsa, tsola, wandru hau, havubama, haralwa, hatilwa madji, ngola, ze ndrongo zimsa zimdépassé, hahisi uka bese pvanu haka urumilwa, au hahisi uka haka amba ndrabo, msudjuwa, zahe tsola sa haralwa, havubama, wandru tsola wasangwa sihao, samba wandru wasimtesheye, ndo kadutesha mndru hundwa nini, msimtesheye, msimtesheye. Haizo, nde mana pvo kontsikandza nambe ukana. Harimwa e hadisi inu mzishiya pvanu, mziwono, ukana, wakati mwana Halima waye, yadja pvanu, yakandza yambe izo yakahandza, hakandza yambe izo yakahandza, ukana, mi ndjaka mwade, ndjakana mazetwani, hawa hado ziharaya, ye, mbaba hadja zikubali. Mbaba hiwa, hatsoparo hadja amba izo kweli, hakana mazetwani. Na pvale we hakandza zihane, haya, mdzadze hakandza hane, e mwana mdzadze hadja pvanu. Haizo, mbaba hadja ziconfirmé, mwana mdzadze hadja ziconfirmé, haizo, wadjipvatsa ze ndrongo pia leki. Si basi, watolwa dossier pvanu mziwona hata maître Elarifu atowa mwono mwananyasi maître Saidi pvahe harongoa, mwono mavoka waka wendji, alhamdulillah, wono atowe dossier waye, hamba ukana, mwanamshe, hamba kudjaka mwadau, huzifanya hanu wakubali, uka mwade hupvonese, uka uzikubali, hatowe dossier, hamba ilo ndo fanya shida sana. Wakati wakifanya Djibrilu haka pvo kadja kapvo. Ita, katata huifanya, hwambe pvi, ndo hadju djindru Rashadi, huzifanya, hudéclaré wakati Djibrilu katsi pvanu. Tsidja, e hwandzi hendrini yapvo. Hazandziha. Isoma ho mahakama, e mahakama wa isoma, wa iwono yapvo, yende ya déclaré yazandziha, ukana, j'étais malade, grave, grave. Yende yazandziha, wa imwe Halima. Hamba haka mwade grave, grave. Tsina hazandziha me papier itolwa, ha mahakama ni humleo, muziwo me papier itolwa, yende yazandziha waye. Yazandziha ha juge, uka haka mwade grave, grave. Hamba hawone madocteur pia, yende hamba hawone madocteur ma spécialiste. Hazungula ze lapitali kadjapvona. Hamba hende hawono tsena hata pvumbwa wagangi. Hamba hawono na wagangi tsena. O wagangi kwadjashinda wamtowe mazitwani yao. Hamba hende hata wono wandru wa Kur'ani, hende hata mvuni hasomewa kadjapvona. Baada yapvo wakaudjuha wadje wantsahe. Yapvo habari ngizo clair. Mimi ndjenda natsaha mndru mi Djibril. Mzishiya. Mzishiya ndro ndro, zamba pvanu. Mimi ndjenda natsaha mndru. Yapvo ndjo kandza nde uka Djibril adhulumu mndru, ahibiya mndru, no. Mzishiya clair. Haudjuha waye wadja wantsaha. Mi ndjenda natsaha mndru. Zitsaho officiel, wadja wantsaha ohatru. Wanambiya, mwone ze preuve zele zwaho piya. Ukana mwana hatru ngena mazetwani, ngao grave, ze lapitali zishindwa, wandru piya washindwa, rilata mapesa. Tsimsomeya. Tsimsomeya. Basi wona msomeya, usiku handani, e mazetwani yatsoshumpiye mwananya, mziwone pvala hazamba. Uke mwananya kwela dunga naye handja mazetwani, hazamba. Katana nadjosoma, e mazetwani ya sumpiye mwananya, hauka e mazetwani yaka mendji, yakana kisasi, yo nde mana wandru washindwa pia. Tsimwambiye ukana enda wanilinde, rendo hawo wakati uwo. Rende risomo dua sa mazetwani nga una nvuu. Eka ngamsoma pvamrengo riziki, mazetwani ngasumpiyao. Mi ntsandza nisumpiya, uyasumpiye mndru. Eka ngamdjo ushinda mtowe fidiya, fidiya nafsi. Ngamdjorenga e riziki nisome e dua izo, ngamdjo towe mazetwani yao. Eka kamna utowa fidiya, yo tsi forcé, yo tsi lazima. Basi namtsahe mndru adje asome. Yo condition. Mimi nuzungwa wandru bure. Weka djaka uzungulwa, wandru wadungo te batani. We hamba ukana, ipvanu mndru ndo zungulwa lipva mapesa fulani, ndjaparo zungwa mndru namwambiya nilipve mapesa. Wandru ngwadjo utowa ushahidi. Ndjaparo zungwa mndru namba mndru anilipve. Ndjaparo soma mndru namba mndru anilipve. Jamais, nitsosoma basi. Yinu ika ndrongoo ndziro difficile. We wandru washindwa pia utowa e mazetwani, washindwa. Tsiwambiyo uka e mazetwani ngao mendji, ngao madziro, tsina ushinda niyatowe. Yapvo eka ngamdjo towa fidiya. Ndjawambiya watowe dhahabu, ndjambiya watowe mapesa, ndjamba watowe nyumba, ndjamba watowe gari. Fidiya, fidiya kaitsina limite. Hene bero ndo ushinda watowe, yo kaitsina limite. Yo hata mbaye wa Mtrume Muhammad sallam, Abdul Muttalib, mbaye Mtrume, hatsindzi ngamia 100. Ya mapesa mendji, ngamia 100. Izo ngizo milliards na milliards. Yatowa fidiya, mapesa mendji. Ezo djambo kana fidiya ngedjoka waswili 1 million. Yo fidiya. Yo ngapvo wakutowa ta daho, ngapvo wakutowa ta, yo nde mbendo mrandzao, yetso forcé. Mbaye Mtrume, hakaye nadhiri amba ukana, eka haza wana 10, ngudjo tsindze mdzima. Hadjaza wana 10, bidi atsindze mdzima. Le kuriani zinga Abdullah, wala kaudjaze mbaba Mtrume. E hafanya, hakaenda atowe fidiya, hambilwa apvo ngandzo utowe fidiya. Basi atowa ngamia handani kedja kirambilwa ya pvili hendjeza, harudi hendjeza ya pva, harudi hambilwa hendjeza, hendjeza hata zika 100, ngamia 100, hakaudzitsindza, yatowe swadaka, ili ke fidiya, e mwana hahe yatsidjofa. Ezo fidiya, iyo kaitsina ruhusa, kaitsina tsidjidje, aizo, nde mana pvoko hambilwa ukana, tsiwambiyo ukana, eka ngamdjo shinda mtowe fidiya, bismillah, kapvatsi, apvo ndje hidiya mndru mbaye. Ndje hidiya mndru, apvo ndi mndru ndeyo, ngutsandza nikeze swala zahe bure. Haina mndru akahundeya, apvo ngutsandza nikeze swala zahe bure. Apvo nguntumiyo ndjema, dja nikezo bure. Apvo kame ndje ndena muhiba mbangi. Yeye wadja wantsaha, tsi wanika condition, wakubali condition. Yapvo eka wahara, watsudjo hara. Haizo, waono ka ngwatowa fidiya ya dhahabu. Watowe dhahabu. Sha izo ndrabo kedjaka kilo ya dhahabu, izo ndrabo. Ziro hapvanu mahakama mzishiya. Kakadjaka kilo ya dhahabu, izo ndrabo. Hata kilo ndzima izo ndrabo kedja waswili mwone makataza tula pia. Hata wala wamba mnika, wadja watowa izo gramu mnika, kedja waswili hata kilo izo ndrabo. Saidi zitola pvanu. Mazahidi ngani pvanu pia mahakama. Yedjoka ukarumwa internet, yao djoka ukarumwa tele, adamba ushi na batane. Idjoka hadja, haishaze kwela wono. Haizo, yapvo nde mana pvokao. Yapvo msamuhisi, uka wadja wantsaha, tsiwambiya. Sha ndjamba tsahe mndru fulani, ndjamba mtsahe 500 grammes, au mtsahe 100 grammes, au mtsahe saba fidiya. Watowa fidiya. Itolwa rifanya e dua. Ye dua iyo habari ya ntsu ndraru ngedjo uredjeyi. Ye dua iyo ndjafanya ntsu ndraru. Irenge mwezi wa kamili. Hauka tsi ndi tsitowa mazetwani yakanayo. Tsikodi nitowe ne mwananya yakanayo. Tsikodi nitowe yako dahoni. Tsitabiha. Hauka kana mazetwani tsitowa. E mwananya tsena msunti tsikautowa. Tsikodi nitowe dahoni mazetwani yakao ndi yatowe. Tsikaurenga riziki. Aizo mwezi wa kamili. Hamba ukana ridjoka iredjeyi ntsu ndraru. Iya bwa tsuredjeyi. Idjoka urenge uziya. Yo mi ndjakaniyo. Ye fidiya yo kedjako hatru. Yeko hanyu. Yo ihantso hawo. Ze condition. Eka hupvono. Ngamdjo renge fidiya. Nenzangu. Nena towa sadaka yo nanzangu. Eka kudja pvona, ça va. Sha hapvono. Hapvono, hakubaluka hapvono, zandziwa mwezi dje tsa djima dja pvanu. Hapvono, haniswenda hazini, apvo bidi ashukuru Mungu. Haizo, warafanya za dalawo, yapvona, zidja pvanu, zambwa pvanu, zenda tsizamba pvanu, mwishiya, usema majuji pia, pvo yasa yapvona, yandiswenda hazini, hadja tsaha nimlole. Mwana hali matwiti zamba, wampiplika, hazilo ganishiya, mzishiya ndrongoo, hatsaha nimlole. Mwisha pvo ya uzisiwa, apvo ngenda aprende yashandje tsena beze ndo adje, mwishiya, pvo ya uzisiwa. Uka, Djibril tsu, hamba ukana humtsahayo, umlole, hamba, mwishiya mwando mi, hamba, uwo mwanamme katsi mtsanilole, hamba, uwo mwanamme djo wanaume, mwishiya, après, ngudu yadja shandje tsena, mwisho, yaani, yapvo, hatsaha nimlole. Pvo yatsaha nimlole, haraya, hamba mi ntsina programme nge ulola. Mi ntsina ndrongoo zangu mi nawe za ulola. Mi ntsina ndrongoo za ulola mi nawe mkana baraka. Mi tsikafanya dua hupvono. Haizo baanda yapvona yadja amba nimlole, yo ndo wakati wa problème. Hadja nambiya uka basi, yapvo, ekana kutsunlola ngamwandzo fidiya iredjeyi. Emana fidiya ila dhahabu ya wandru lazima, yo problème. Ewa, eka ndja ulola, ngo nredjeze fidiya. Sha eka tsulola, apvo ntsiredjeze hau. Haizo, hauka ila dhahabu ya zima. Eya wambiya ndo wazima ndo. Mi ndjadjoka wazima bangi. Hwende wazima dhahabu ya wandru, udjo utowe fidiya. E uparo ndo lapitali, ngondo fanya opération. Hutowa mapesa ulipvi, hufanya opération, hupvono. Udje uredjeyi docteur. Wende wamwambiye docteur ukana, pvala ila tsikatsa zima mapesa na kufanya opération. Yo kitru kiri, yo kekiri. Haizo, hwamba hwende wazima. Haya, baanda hwende wazima, hadja amba ngwandzo aredjeziwa. Na apvo tsani mvishiya ndo, mvishiya leo manya wa makoma hakama, eshele, na mzwa shikse duniani. Wavishiye ndo, watsuka pvanu dunga bo mnyanya ne badani, mvishiya. Mvisho wandru wadja pvanu, be mantemu wahe ya wabali, woda honi hawo. Na pvala mmono hakandziha liste ukari harenge dhabu na wandru wa vuvu na tsila, ende undre liste ila ndrabo pia mmono. Mmono wandru wadja pvanu ndo wandru wa hao, watsodja wandru watsanu dahi wo dahoni hao, mmono. Na pvala kandziha liste ya wandru wendji na wanaume kari wandru tsidji ndini wendo mnika dhabu, wandru wakwadja pvanu kwadjaoneha. Yundeha wandru watsanu basi, wo dahoni hao basi, wo dahoni ndo wabaliwa mantemu. Sha wona tso wala wo dahoni hao wahadja mantemu, mishe zo hamba. Ye mdzadze mze wala hadja hamba ukana, yeye mwana Halima hende hazima dhahabu, hamba ukana indrini ngondo yatiye meki, ba ngena kontineri, yandzo ende de douane, hwela douane, mi tsi nde wambo tsobla tsika za mndru ndrabo. Iyo tsika pvanu mwishiya, nyondo msanyi majuna, mka pvanu mwishiya pia. Mzishiya nyontsi pia, zabwe, mdzadze wala hazamba pvala. Uka yeye hambilwa ukana, mwanadamu ngorengo dhahabu, ngondo yatiye meki. Ngondo yatiye meki, ba ngwandzo enda de douane, kadjawambia kenu ngendo atola fidiya, hwishiya. E wasa tsena pvala mdzadze wala hamba ukana, hamwambia ukana ngwandzo enda ba msandza mrumia, kadjawambia. Yapvo iyo hatwari, udo renge dhahabu ya wandru. Na pvala ngodjo ka ngondo atoe fidiya, halafu udje udo tia mndru harimwa problème. Hayizo baanda yapvo, ze habari zidjiri, tsi haraka pvanu ulola mndru, hamba ukana ngena mwanamme ulo Farantsa, ulo na mdrumshe. E mdrumshe uwo, mumdjini Mde, halafu mdrumshe mumdjini Mde uwo, ngede naye Farantsa, e mdrumme wakandza adje amlole he ada, yafanye mashuhuli ye naye, e mdrumshe uwo hamziya, hamba kena ukiri, pvangu tsamba ngamsutene mwanamshe mumde uwo. Mimi Djibril, ngamsutene e mwanamshe mumde uwo. Hauka e mwanamshe mumde uwo, mi ntsumdjuwa, sha rangu yende ulo de naye Farantsa, yazayo wana ye naye, wafanyao hazi, watume mali, yatsirenge ze mali izo hadja fanya ada ina mdrwadji, izo mi uzirema mi Djibril. Tsena mi utsamba Farantsa, eka mndru alola Maore, ka ulola Mndzuwani, ka ulola Mmwali, heni udjo humlola huzaya hufanye maesha, eka ngofanye mashuhuli enda fanye we naye. Tukuze mwanamshe ya utukuza, mtukuze ya utukuza. Sha utsidje, hurenge urumisa baga midaye. Hayizo, tsamwambia ka ntsina udjo ndjeno ulole, ntsina udjo, ntsina madongo. Hayizo, ye débat yandisa apvo, tsi haraya tsamba ntsina uredjeza. Eshele, owandru wadingo huzisa uka, yeza bari ndini Djibrilu, yakubali yatowe, kakatswilwa. Zangu wandru pvala, harimwa débat, hata mwishe mavoka, ndarafu, hamba, woyi katsulipva, ntsi dele. Ntsi hibi ya mndru, ntsi dele. Ntsi dele, ntsulipva, pvanu ngaredjezao, mba hindru ranikiwa, yaridi yadja mlo sahi redjeziwa basi. Yatolwa fidiya. Ngwelo haza barau. Hayizo, omwando ni mitsara saba ntsutowa. Mba hindru, mana ila fidiya yatolwa, si hara. Mwana dungo se bari wakubali, wana kubali ngulipvwa, he, na mushendo. Za bari za ndzo pvala. Mimi, ndjakubali kamula tula dhahabu, sasa, provision la bala kezo dhahabu. Mimi, si hara natowa ila fidiya naredjeza. Tsamba ntsina utowa. E mapesa yatowa yamba hanifuvu, tsimredjeza. E mapesa wanambiyo hao kana rihunika mapesa tsanu. Yanu ndele fuvu rahunika mwana tupvo yapvona, ukari rumia mendji kadjapvona. Basi wanambiyo ka le fuvu, hanambiya le fuvu, ila tsimredjeza mapesa, tsimredjeza, tsimredjeza. She dhahabu yatowe fidiya, tsamba ntsina utowa. Si hara sha pvo napashiya, ungamina wandzani wangu, na wandru wa fami, waneleza uka Djibril, kayiri ufanye uhifadhwi sheo shaho. Kayiri utowe mapesa uhule sheo shaho, we mndru ulo na sheo, mredjeze fidiya etowa, umhentsize Mungu, ba nge ihungu tso dabuha, nge ihungu tso humenya, kayiri utowe fidiya, uitowe umredjeze, umhentsize Mnyezi Mungu. Tseleziwa, pvangu tsikubali sababu basi. Mndru udjo towa mapesa hifadhwi sheo shahe. Ili mana nakubali na bapvo nimredjeze. Sheke dabidi nimredjeze. Ntsi dele, limana nakubali na bapvo nimredjeze nihifadhwi sheo shangu. Sha zila nafikiri, mwisha zamba mahakama djana, hata Mahamudu wazamba bali ba maître. Uka zila fundi yakaufikiri, uka nguredjezo ila fidiya yahifadhwi sheo shahe, idja contraire, hakodja pvulwa sheo, hakodja djiziwa. Hayizo, limana pvokao, tsikubali saba, apvo nimredjezo, ili nihifadhwi sheo shangu. Ripveha mapesa, rishiliana mapesa, 10 millions, waridi tsena. Samba yo mapesa mendji. Wada hona yamba ka aringo ndzo 10, samba yo mapesa 10 millions. Ni dhahabu ya tuje mabititi, zo dhahabu. Samba ngwandzo 10 millions, samba 10 millions. Sha, samba nifanye. Ngwaona uka Djibril nge Farantsa, ufanye mihadhara, ngwafikiri pvala nge tajiri, ngwafikiri Djibril nge millionnaire. Pvanu mi tsi millionnaire, pvanu ufanye mihadhara ila mi kadolipvwa, mi tsi millionnaire. Hayizo, tsipvehe mapesa. Apvo napvehe mapesa, ze ndrongo izo zibidi ke, zihisa, ripvehe mapesa. Apvo rapveha, ibidi ke wabaki 3 millions. Hau kata tsipveha, ze 7 millions, ibidi ke wabaki 3 millions, basi, habari zizo. Ibidi wabaki 3 millions. Sha ye hadisi, idja tsena, yabaki 3 millions, idja tsena irengwa, ikaupotilizwa, ikautilwa siasa, wola mwanamshe akaudja rumilwa, baanda apvo ntsudjuwa nda wapvi wakahumrumia, ntsudjuwa, Allahu a'lamu, sha ye hadisi ikabidi ke wabaki 3 millions, idja ishandjewa, ihezwa mapesa ya sa tsena pvo dju, ihezwa mapesa mendji, idhatsiwa hula, ihezwa hula, ikaurumilwa, wanadamu wahisi, usiku wa leo ukana, iza nifunga tsinda yinu, wahisi, uka ikande zi, ngizo clair. Ngizo clair, haizo ikao upotelezewa, itrilwa harimwa politiki, itrilwa harimwa siasa, wanadamu wasawelewa. Haina mndru ulo na akili. Badi ka mndru ngutsoniyenga, uka mi kandza djibu sha wandru wasawelewa. Wandru wako mahakama pia welewa, ukike hadisi de keli inu, yadjiri pvanu, yesidi yafunga Djibril. Sha pvo izo ndrongo zindrwadji, Djibril hatsokandza yatubisiwa, Djibril hatsokandza yafungwa, yatubisiwa mbapvi, Djibril hatsoka handza yapvulwa sheo, izo zindrwadji msudjo sheka de hadisi de inu, Allahu alam. Haizo eka de hadisi de inu, yapvo izo de habari kaudu zadjiri, ikao wanadamu msamziwono yontsi pia, haizo mi ntsudjua, heke ndo ve ulo dingoni, ipvanu ngapvo wandru, Allahu alam, mi ntsina udjua, ntsina udjua nakize mndru, wala ntsina udjua ntiye mndru ndrongo, na hizo ntsoka handza nimdjibu ne masuala yahanyu, ukana ze habari zika clair zontsi pia, wandru wasawelewa, mimi tsidjibiwa, apvo nenda audience, wandru pia wasawadjua ze habari, haina za bwanda ya zile nuha, ye mahakama warenge ze décret zao kapvatsi tabu, mimi, alhamdulillah, ngamsubiriyo, de namna pvo komwishoka. Wamba wanireme mezi, uka 8 mois ferme, kapvatsi tabu, ye mavoka wamba ngwafanyo appel, mana 8 ferme kana ukiri, wamba ngwafanyo appel uka wadjoka titi ya haki, yani haki isaive nuha pvala, haizo 8 mois ferme, zatsifanya 4 mois, eka wafanye appel, ikubaliwa, itolwe 4 mois baki. Amdjoroha, eka kaidja kubaliwa, ridjo subiria, ritimizi emezi mine ya baki rirohe, siremwa l'amende ya 25000 za shikomori, iyo yo hambwa 50 euros, de l'amende ikao yo naremwa, ikao nge bidi nitowe horohe, izo 50 euros, de l'amende natolwa, sha mimi, wandru wadungo towa ziduka, na mwende mwamlipviye Djibril arohe, mimi ndjauziswa mapesa, nitowe, ili kendja kana mapesa natowa. Contraire, randzi de mwezi wa tumu, mzidjuo ukana ribala mapesa ramba, eka ngamwilo, 3000 ya baki na mrambi, eka ngapvo yendjeza, na mrambi, ngapvo yendjeza ritowe, nore hazaziwa, ziharalwa, ukana, kuna udjua Beshwa hutowa mapesa. Beshwa mwanamshe haretire. Izo ndizo rambilwa. Uka Beshwa haretire dossier, kuna udjua upuliliwa mpaka do wakati ze ndrongo zahambwa. Haizo, yapvo kapvatsi tabu. Haizo idjoka utowa zibu ya do menace, inu kana mtsange, yo batani, basi kubala shangaziwa. Na mtsange mapesa. Yangu nate mapesa vumbula djana ukana 17 millions. Yo ndjambilwa nte mapesa pva 17 millions. Yo kedjambilwa mapesa nambilwa ntola pva hala manda ikanga mroho, yo 50 euros. Sha 17 millions, yawo nde mapesa mahakama wa juge ukaya, yawo nde ya hedeme ya bidi, na pvo sa tsilipve 7 millions. Yapvo sa tsilipve 7 millions, ibidi ke yapvo nalipve 7 millions, wabaki 3 millions, inde yatimizike 10 millions, mahakama wono ukana ngwaridi wendjeze na, waridi tsena wakahendjeza na 7 millions tsena, hodjumwa ila 10, wakahendjeza 7 millions, ili nilipve, haizo kwadjarenga zile mwanamshe hamba, uke mwanamshe hamba ngwandzo 28 millions, mwanamshe haridi djana haridi djaheza, haringe na dépenses zahe, akaudo fanyo hawo, na wandzani wahe tsidjidje, hadja hamba ngwandzo 40 millions, wandru watsotse hawa mbaba na baba, sisi wanu ngwafikiri Djibril wende président Mfarantsa, haizo hadja kumba mapesa 20 millions, tubita dabu wa 40 millions, haizo wandru wanu kashi zindrongo zipangwao, zindrongo zilona wandru dingo, ni witsi daye tsi, uyu mwana witsi daye tsi, mwana djibonge na wandru mpangao, haizo e mahakama, alhamdulillah, kwadja kubali ila montant zavumbulwa ze 28 millions, kwadja zikubali, kwadja kubali zila tsidji 40 mille zavumbulwa, kwadja kubali, sha warenge, kwadja renga ila 10 millions reshiliana, kwadja renga zila mendji hamba, sha warenge ukana, apvo mapesa, ibidi ke 10 millions. Haizo apvo mwa 17 millions, sa tsilipviye 7 millions. Yapvo mahakama uhantsi ukana, apvo 10 millions iyo Djibril, eka tsaroha, ngudjo dja dolipva, reka maha mitsanu, reka prix ya maha 10, ngudjo dja dolipve mbapvi, iyo ndizo mahakama uhantsi ukana, edeme 17 millions de mbahindru yahantsiwa, ukana yapvo iyo, amdjo dja dolipva, yo ntsina kaulipva pvaha, yo ntsina kaulipva pvaha, yo ndjamila lipva pesa, au kaisa jugement isa hisa, sa tsi hukumlwa, apvo yo ntsina kotwa mpesa pvaha, e mapesa ndjo kotwa pvaha, nde l'amende, sha iyo, wahantsi ukana, iyo nde edeme, iyo nde edeme, iliyo buhari, apvo iyo mdru dja dolipva prix, ukane mahakama hantsi uka, apvo iyo 17 mille, sa tsilipve 7, apvo baki 10, amdjo dja dolipva prix, embapvi iyo 10 yabaki iyo, mdjo dja dolipva, rize mahakama wasamba apvo iyo 17, apvo sa tsilipve, apvo dja dolipva. Badi ke mahakama, harimwe appel, waridi tsena wende wanile iyo, embapvi iyo tsena, waridi wende wanile, eka ye mahakama, waridi wanile, hapvo watolwa peine, izo zindrwadji mi ntsuzidjua, sha ndo tsokana, mratsi shangazo kana, mwende mwamlipviye, ndjamila nte mapesa pvaha, ndeni kendja towa mapesa, haizo ye hukuma ise roha, ye ndeni sa ziroha, haizo ngasi pvanu, ngarishukuriyao, hautsaha ntimizi, ndo ukana, ngani mshukuriyoni, nyontsi pia, ma journalistes, basi sa pvaha ngaridjoko roha pvaha, mwono, sasi, apvo, sarifanya pause, mwono kapvaha zile, ze ndrongo pia, sazisa, apvo pvaha, yo studio ngiyo yindji, wanu ngwalindo warohe, na pvanu ma gendarmes wanu, ngamwashukuriyo, bayi ma gendarmerie wanu, wanu wandzani wangu, ndo ndo, wadja warirenge ndo, kapvatsi mndru rongoza, ngone gendarme, animshukuriye gendarme, amshukuriye défense, amshukuriye police, gendarme, namna wahadja warirenga kengini, waristehi, ngwandrongoza wondro, na unirendaje, na unisubirisha, ngona tsanga wandru wakandza tefidjo, wa uwe gendarmerie, nga wandru wamba karino mbuli ya Djibril yarohe ho la justice hunu, karino mbuli yarohe ya verdizo magobani, ngardjo wana pvanu, nguroho, ngulibere, mwono le fidjo likandza lindji, wandru wavaya, sa mwono wandru watakiemba, mwono wandru watakiemba, na fidjo wakandza djate fidjo, ili wandefande, waridaje, notsi wambia na mrezi. Tsimpatse fidja sababu ndami, narisubirie, ba inde namna ngapvo wendji waona tabu. Haizo, mitrume waona tabu, na ngapvo wanafiki. Ikawa kawaishiya, wandru ngwatowa mifano yahe mitrume, uka mtrume Yusuf afungwa wamba, msifananise Djibrilu na mtrume Yusuf, msifananise Djibrilu na, ye ngwandzo renge mifano ya ndo. Ngwandzo renge mifano ya Lénine, renge mifano ya Jean-Claude, renge mifano ya Marina, ngwandzo renge mifano. Ngosho wanafiki, ngwandzo yeni djo hundra Muislamu, renge mifano ya Roberto Carlos, renge mifano ya Marina, renge mifano ya Jacques Bauer. No, Mwenyezi Mungu hamba, لقد كان في قصصهم عبرة. Ze kiswa zahe mitrume izo, iyo idja ike mifano, iyo rirenge heni ridjo rihundra, rambe mtrume fulani zimhundru, pvatsi risubirie, mtrume Yusuf akazwa ndrabo ni mwanamshe, handja prison, maha mfukare, tsa zinu, izo, ngarisongo shukuriya. Haizo apvo mi, ndjadjifanisa na mtrume, sha rambe labda rengeza exemple. Anga wadungu ambo ka, ila adhabu, pvala Djibrilu ngwadhililwa, pvala Mngu ngumwadhibu, pvala Mngu ngumniko baya. La, ye mtrume Yusuf yatilwa prison, pvala kaumnikwa baya ni Mngu. Ye mtrume Muhammad sallam, yapasulwa she hitswa, yafulwa lebo, yadungwa uhao, yalala harimwa panga ntsura, pvala kaunikwa adhabu ni Mngu, ipvala ila adhabu. La, ye mtrume Musa pvo yadungwa, kandza ulwa ni Firauna yatoloha, ipvala ila adhabu. La, ye mtrume Yunusa pvo yalwa ne, yaani, yalwa ne mfi, mtrume Yunusa halwa ne mfi, halwa ne panganyi ne mfi, ipvala ila adhabu. La, mtrume Musa hadungwa ni Firauna, Yunusa halwa ne mfi, ipvala ila adhabu. La, ye mitrume watabishiwa, ye Sheikh Kishki pvo yakaufungwa hini wakati. Uwandru wao piya, ipvala ila adhabu. La, inde mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamba mitihani ya djari la uze, ye ulo na subira, ne utsina subira. Haizo hautimizi, ngami mshukuriyoni nyontsi piya, ikao ndo mnisuteneo, ngamiswili ukana, harimwa ze internet, ne ze réseaux sociaux, kamtsulala, kamtsukubali. Haina mndru na publier, haina mndru na soutenir, ba ngapvo ko wona, utabiha wona le photo la Djibril. Na myatiye mafoto ya Djibril mwa ze internet. Na myatiye ze video, na mzipublier. Fils Abdou Abou Hanifa, publier ate video inu, itiye harimwa YouTube, na myitiye harimwa uhala piya. Na nyi ma journaliste, na mzipublier, haina mndru na publier. Na wadjo wona mwevumbu wa Djibril, ili wetabiha ze roho. Na wawone, ba pvanu, wandru wafikiri uka Djibril ngudjo décourager. Djibril wandru ngwadjo décourager. Contraire, wandru wasa wandiso endjeza. Wandru wandiso endjeza. Mimi, katsendjeza courage. Ho prison muda nilo hunu tsi ndo faida zindji. Wendji wandru ngwaswaliyo hunu, ngapvo wakauswali rangu hale wendjeza courage, ngapvo watsukauswali ngwaswaliyo ze darasa ngazi dawa, alhamdulillah. Haizo, tsifanya, alhamdulillah, ye dawa, alhamdulillah, tsifanya ngamfanyo, alhamdulillah. Haizo, ni mwaha ridjo roha pvanu, wakati ridjo roha pvanu, ngaridjo continuer dawa, contraire mdjendjeza. Harimwa dunia kamili, ngambo Mwenyezi Mungu, tanga mina moze mfi yanga zila wao, ngaridjo continuer ze darasa ze mihadhara. Hautimizi ndo ka, wananyasi mlo Farantsa. Wananyasi mlo Farantsa, ngani mbushironi uzadi, nimwambiyoni ukana, mtsikane harara. Ngono ngapvo wandru wanafiki, montsi ngamshukuru mdrumshe hangu tsena. Mafama, ngamshukuru mdrumshe hangu, Ummu Kulthum, binti Muhammad Al-Hadhir, ngani mshukuriyo. Tsena nimshukuriyo, ho mdjini Shezani, tsibahi mdzadze hala harimwa shisiwa sha Maore, hala Maore, baba hala Shezani ya Bwanku, ngani mshukuriyo mdrumshe hangu, Ummu Kulthum, hauka haurumia ushujaa, harumia ungwana, harumia mahaba, hakubali ukana mwanadamu iwona mabaya. Hangu angaliye mwana hangu Sumaya, ngumtraite mwana hangu ndo, ngumwangaliye namna lazimu, ngami makini o mahala ndiyo, hauka ngamdjoke mdrumshe hangu ngwangaliye mwana hangu ndo, iyo nde mana pvoko ngami makini. Ngapvo wandru wenda mtsina mafitina, wenda mtsina mafitina yuhuka, Djibril kana udja Farantsa, itsikele ka udemande twalaka, ngona ndo udja rombi. Yaani, uhamba, hata ngoyengo mndru, hata ngwandzo Djibril arantse mwanahe, atsilele mwanahe. Wamba kaitsikele ka udemande ze twalaka, humrantsi, wala kana uroha pvala, wala kana udja hunu, subhanallah. Haizo mdrumshe hangu hamba, katsutsaha mafitina mndru, kapvatsi. Kapvatsi mwanadamu ulo na imani yadjo djiwa na mndru ahurwa nembi, ngosho wanafiki, haizo ngamshukuriyo, nimwambiyoni uka mtsikane harara. Wandru wadungu wamba Djibril kana udjo dje Farantsa, eba le séjour, mimi Djibril tsika udja Farantsa ngamzidjuwao. Tsidja Farantsa nkadunga, ndjakana séjour ya Farantsa. Fatu za pvahana milonga mine, ihisa uka djaisa, yo tsi muhimu. Ndjakana séjour tsika udja Farantsa, watukufu ngamzidjuwao. Ndjakana nyumba Farantsa. Tsidja, na pvanga mina nyumba Farantsa. Yanzi yale dzina langu ni mdrumshe hangu. Ndjakana hata mba kartasi iho, apvanga mina tsidjindji ni fiche de paie za Farantsa. Ndjakana hata mba kartasi iho, apvanga mina mwana Mfarantsa. E apva ndjakana mwana Mfarantsa. Ndjakana mdrumshe we bala na sote Farantsa. Ndjakana makartasi Farantsa. Tsidja Farantsa, nifanya mihadhara nenzangu. Apva haina mlo na famille na wandru iko tsina kaudja mdje. Mtsikubali mhadalwa, mtsikubali mtsinwa batani. Mimi tsika hudja, tsika utsinwa visa normal. Visa normal. Tsika utsinwa visa hangu normal. Tsika hudja. Yapvo ye visa naka hudja. Ndjaka upvira barini, ndjaka upvira ndjini, Mwenyezi Mungu na wasulisha, ngwapvira barini, Mungu wasulisha, ngwapvira ndzeni, wako wasulisha salama. Emi. Tsika wasuli salama, tsika upasha avion, upasha avion, wasuli, wasuli. Haizo avion upasha normal, tsitsinwa visa normal, tsidja, haizo, watsike mdru mhadani. Inu wakati ndo kandza ndedje Farantsa, amtsodjo redjei. Yo besha de ntswabe lisaba mredjei Farantsa, mitso redjei, kwatsi bata. Yo besha séjour wangu, reka ihisa reka kajisa mafitsi. Besha makartasi ntsobo hapia, eka mwandzo ndedjei Farantsa, mitso redjei. Tsena de ntswabe li, kapvatsi tambata, mtsikane harara. Sameni kamnione, tsika udja iho, mtsinwa visa. Mi mndru nidjulao harimwa dunia, mi mndru nizungulao we dunia kamili. Yapvo mtsikane harara, ukana tsikana mwa mina mwana, tsidjo mrantsi. Au ngamina famille tsidjo rantsi, mtsikane harara, nyi wandru mlo Farantsa, mdjuka nganyina hamu. Ngamina ndapvo ze mihadhara Paris, Marseille, tsena nganyina hamu, ngamdjuka, ngamnandzao, ngamwandzo dini. Hauka msa mdjuka, inu roho mbi, msa mdjuka, Djibrilu ngutsohengwa, wo yaka ngudjulwa, ngwandziwa, nguishiliwa, ayizo ngamnisuteneo, na mke makini, ba ngaridjo honana mi nanyi ka Mwenyezi Mungu arihana mo, ngamdjo hudja mtsikane tamba taradudi, suka uyo, iyo tsi pvandru ndo djoka honsabisha, hata tsena na mtsemba taradudi iyo, tsena mtsikane tamba taradudi hata mpaka daru majournaliste, ngamdjo djuwa mpiblie, ndjakandza nimbuleni masuala mendji mdo uzisa majournaliste, au keka mdandza muzise mendji, yapvo karina uruha pvanu wakati ngo mshashi, ni mapolisi wanu magendarme, ngamwashukuru pvanu, ni magendarme mapolisi, mwakaunike ruhusa inu, niwonane ne majournaliste pvanu, ngarionana pvanu, ndasi ne majournaliste pvanu, nironge mbari, ngari mshukuriyoni, majournaliste, magendarme, mendjini, namna mwarestehi, ne mahakama ya pviri, mi tsina ude ya mndru, tsina upva mndru shewe, mahakama, wala tsina upva mndru wa mahakama nayi, mi tsi mndru mtsovu adabu, e mahakama izo wadjo wona, alhamdulillahi, kawa wono djao, wono djao, alhamdulillahi, mimi, tsina uvumbwa mndru nayi, sha ntsoka utsaha, neleze, ezadjiri, tsina udja nikoreje mahakama, tsina udjuwa nindje ndrongo za mahakama, wo ndo wadjuwa izo wadjofanya, e mavoka mba ngwafanyo appel ya ukana, 8 mois nipvitswa prison, iyo ngiyo yindji, waono ukana satisfanya 4 mois, ngwafanyo appel, ile 4 mois bakiyo, itolwa, ili nirohe direct wa prison, eka ye appel ikubaliwa, waeleze ze 4 mois zabaki, nirohe ndizo, kwadja kubali, ngaridjo subiria, rifanye ze 4 mois zabaki, rendeleze darasa, rendeleze mihadhara, alhamdulillahi rabbil alamin, ngaridjo shukuria, daba leka Mwenyezi Mungu ngwandzo mndru mwahe, yo humnika mitihani. Wallahi, ngapvo wandru wandjila hu prison, wakaudja wanilaulie, wendji, wadunga na groupe, wakandza kesijwa, wakandza fanya maandamano, wakandza baize pare, wendji, watamakiye mbana watu wadja, na muziso prison, wadja wendji, wandru wadunga na, wakandza fanya maandamano, wakandza baize pare, mi tsi waziya, sababu tsi bai pare. Inde ntsi ya hatru, mi tsi mndru wa fidjo, mi mndru wa amani, mi mndru wa utsaha amani, mi mndru wa usubirisha wandru, sha mi tsi mndru wa ukubali mdje mtre fidjo mbaeze pare mwane, no, namsubirie, baru mwefanya izo, we madungu wadjo renga mvwambe na mwangalie wola wandru wa Djibril sa wala hata fidjo, la, ngandzo rikane subra, rikane imani, rikane mahaba, ayizo wananyasi mlilao msikiti hawo, na mrentse zililo, na mrentse zililo, na mdjuwe ukana zinu pia, ngazo harimwa ehezi ya Mwenyezi Mungu nde wendese dunia yinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.